Nissan Jane Arlo Solam Kia Puthak Karbi Anglong Women Justice Forum atumpen pherang kia mai kangni Duarbaguri Hawar Amai atumpen hachakikan kibi Ingdengge thomapong Karbi Catholic Samar Asong Ningkan Esek Achong Mai Pi Kapaman Kardom pini Karbi Prime Time bertang ton pen arjuponik tha pini arkoi ni phai kriplear ni Karbi Anglong Women Justice Forum methang sai hemalong kedam tang arkoi ni phai phoning ve dipho hithia long kedo Sri Mangal Akulat ahem phu asopo Nissan Jane la pen arlo so banghini atum kamno ka chokle malong Karbi lo charlia song atum kinep dun pen puthot Karbi lo charlia song ari so atum aphan hem kang sam ke beng rong aputhak pherang ke mai kangni Bangso Pherangke Amai long Karbi Anglong Women Justice Forum Violet Bepi pen Pherangke Amai long kaning chipon atingki kedamtang arkoi ni phai phoaning ve Nissan Jaipu inut dipurong so pialong kedo Sri Mangal Akulat ahempu asopo dak business ki claim po amen pen me hino asai kachoklem ki chokchi pusi ningje La pen lo charlia song atum ka hino asai ke chokle malong kinep dun pen rai ko masai khi atum a hok helam pen kinep kang nang pona bangki chokchi puta ningje Hana long to me ko ya chi pidon pen kia semar phan dinu me phan kinep pen hana long ke hang haya sai ni tum thek long lo ni tum thang mas tami panisi abang ke aju mas ni tum hana long dam so puta tami sidan organization sumar tum hani tum tajok lo athe alang tum ke claim ni tum jok pik ni tum pe student organization ni tum hans tame jok olo ke tum pe alang tum ke jok je dim ta ta hai lo me ne boy fix tame ke jok je ke ne ka tum phan hala aphan bang ke aku lam hoi pidet si ke jok je ve ke tum lang ke baju ipong pen hang alama be pin la pen an tame am tha so tum tame ato putha ka samri ato ko bang ke ni tum ka ning duk lo la pen kai ki utame ka choklem ki chok che tu mang ki chok bong po pula ki chok che ki jong tum han bang si lam hoi pi po mate lo en order tum tame net po hala bang ki chok che si kang sai bo te ba ko man nang di ba ko man kang sai si lang nang di la pen investigation na bang lang pa me nang di la pen di pa me nang di ko pi po lo ma bolote student tum ko pi po si ki net do la pen hala ka hen ka choklem tum bang po som pen si la tum ki net don pen alang tum Ichuklem ba hala bang so bang ke alang tum han kipo kinang so la pen lo in order tum stame hala asomar tum han long de that family tum pen along dam pen threatening ki bidang la hai bang ta chok che la pen lo in order tum stame civil dress pen ki dam pen a hem long humri dam pen ke ther dam hala bang ta hino tang tin non Nissan Jane ki claim ki chok che vek arjan lang दादा कोई रेडी है तो अपना की लगे मैं दे दूं तो अपना एक सेकंड अच्छा बात कर लीजिए अरे जो कुछ चाहिए बोलो हाँ जो चाहिए हम देगा जो चाहिए ये बोलो हाँ नहीं Lapuson ki claim ki chok che long lo charlia song pen kinep dun kwa men pen raikom sai khia tum kinep kang nang bang ki chok chi pusi Karbi Anglong Women Justice Forum amai phi Violet Bepi ningji La pen halapu ki claim ki chok che vek Nissan Jane po aphan abang ki pajui pong abang ki law and order atum ta ki chok chit hepik thangjang puta ningje ponthu La pen ham phang asong atum sitami lapuson alam ki klang along kang sam dun ria bang ki ningduk memi puta ningje bola malik asopolo alang like ki claim non kali
alang ni kahay no ka klem apong rupik lo wai pits tame alam bang ni tumang adu nong le dat timasi odu no da tame nona bang ke ni tum ka do ka we ani si pen retarlit si akluri tum long lo approve bang ni tum long lo kala so approve ate kulote le bang so also mate le bang so sini mongola so po bang ke dia ma chok che alang li apor pen phong ke dam pen alang li ka choklem dam la pen choklem dat anda kalilang suar lu tum hansi family holder sa pimar tum hansi alang kai nota choklem dam lang abor nam ta pilang la bang ke ni tum so lu nge chak che hala so lu so tum ta henu dak ta hai lo mene tame ka henu chi homan pro te la tum che jong de nang gi no ni tum ka chin ya teng pro te ni tum report ke no teng pro te alang si ajo apor do o hu tame kita alang li bang chi pulo ne dokan pen alang tum peria nang kilong nang jido ko selang tum chipu peri kilong nang ji nam do lo masi ni phanang hang lo ne dang ita phata liver kemalong dak sinang hang ne bang lo ama la tum ni phana nang kemalong do chok pen amasi ni pin diri nang phok et sini phanang pa bot nam ko selang tum alang li bang ka ningje angke la ningje det pen a phisita me alang li bangke la social primar phan blame that pen api nona bangke student organization atuma phanta alang si pilo a make a look kipi nang tum la so a proper bang pavir that non nang tum han pi mani tum nang ki pinanya so ni tum nang pipo student organization phan ke alang li ka hedo chokla ko ke alang look kipi ya ta mave ke alang li poisa men pen alang li ke la ki baya ta mave ati so lu phan ka chunna man ta nilang itu karbiang long tang ting la ke student organization ke kese pulote songa ke thenai lo alang itu phan ke tangka poisa pen si ke pai si loop ki pc la bang so a video mate la so proof amukha tame paveda no poselang itu me kipu la son pulote hala law and order long fir la student organization phan fir mate la so lam hoi pidam hut bang a statement before la pha ni phanang kon det si ni phanang kidnap det si ni phanang theng nang jok si ni phan poisa nang dima hala solam ti bang pedo la statement pen alang ni ka choklem ke la ke chok je la ke ton nam de pin ni tu melang bang News report Karbing Long Live Karbi anglong angkang pi along ritin along tami karbi nim rokom aron ating pen hachake kan aja me ke talon pona sonsi Duarbaguria hawar amaya tum pen chipatir piponsi dolamara cultural complex along hachake kan aja me sen pen ke pachun pon hachake kan aja me galong Duarbaguri cases hawar amaya tum pen maipu Sunaram Singnar Chunbang Robinson Rongphar Dihin Rimbang John Kathar Bidisar Divinson Terang Rajen Hansela pen klembang phu bang phiatum Chipaduksi aliralon pen hachake kan Kipachun Bangso jai megalong Papangjang Aluhi Sarpo Aman pen Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Singh Terang la pen Halapu Aluhi Aman pen Daniel Terang members SGB Bolaram Terang Rongmarjong Rongasar Martinson Tokbi Sangpi Maratum pen Kajok Ingtipi Ward Commissioner Gracie Lekthepi la pen Anparta Lapu KCS unit pen Ovekimi KCS unit Waisong KCS unit la pen Ongdung Manping ke thekiring atum la pen Hawarara latum Chiturun si aliralon pen jai mek pachun lo ini Teletum Karbi Ajutang KCS Central Committee pen penangan itu hawaramai panang pinkat pinar konsi unar mang kenilitum labangso katalon katali ajai mek pachun ni pan polisi pinya pos tamini tum pachun dulu hawaramai long labangso ini kacipate asron lapuke kalider lo militum mangke ya la Central Committee pen kapeng khada teng ti pachunang i puateng pen si claim lola si pining bangke hawar hini velo ti bang bangke o ovekimi ophongarong la pente waisong terang pandori la hini tum si bang cholo la si chuning bangke pli nedo sidame pining bang ke bang komchet sidame pine kasik sak along pinda dure papoyo la masih pining bang News report Karbing Long Live Kidamtang ningkan suri hinira ingkoi aningkan ahut Karbi Catholic Sarmar Asong mate KKSA pu singdet pen pining ningkan suri hinira ingkora ke thom aningkan ingdeng ke thom aphong an nang choksi Dipu Don Bosco Higher Secondary School along Karbi Catholic Sarmar Asong ningkan isek achong mai pi talon pon
Bangso ketalon pon amay long Guru Sar Father John Timung pen Japon Linsi kachitong donatum Father Thomas Maripurat lapen Father Zakaria Mande Kathara Father Joseph Teron Father Anthony Inti Father Saji Lucas Nisami Brothers lapen Palestine long Karbi Catholic Samar Asong a President atum pen danglok pinnangan ke thekeding atum chitong dum Lasohut Father John Timung pen lam ke than pon ke Karbi Catholic Samar Asong mate KKSA atum kachingrum nang ko ke kidam tang pinnangan Karbi Catholic Samaratum kit hekere dopik la solong Karbi Anglong Catholic Aperestina Samaratum kachichini dopik lapen arna makam ki klemalong rada phan birta ki me kapache thang thek ji aphan kachi than pon ji aphan si Karbi Catholic Samar Asong bi pon loputa ningje pon Lapen halapu reception committee atum penang ke thandut ke Karbi Catholic Samar Asong atum aparestin pen ke bang aphai nonamat bang pharoner ke bra trok ana bang phuatum do pusi nang pachimi du News report Karbi Anglong live Nijang Karbi Anglong alo dongkamukam rong sopi waisong pathu aklamalong Phong nia phong rong hang nukum chingruma mai mi sen pen ke paman pon Rong hang nukum chingruma mai mati thi hek pen RNCA atum pen ke dam tang ar koi ni phai krihini pen ni phai kripli an phong nia phong RNCA pen ke paman pon amai long man ke do Karbi Anglong arat kaching honai Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Karbi Recho Ramsing Ronghang Dimoria Sonapur Karbi Recho Holy Sing Ronghang Soching Thenta pen Din Dokpo Kursing Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council EMs MEC atum pen ke danglok Ronghang nukum pen ke ongdong man ke do ake thekiding atum pen bang so mai long chetong donsi ar di do jot pen mai long pin nangan ke thekiding atum pen Ronghang nukum aphur kimo kache than pona long Ronghang atum rechong hoi kangnia puthak pen ke danglok pin nangan aphur kimo alam che than chemum padopon lo Halapu mai pike do hut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pentami rada thingo ke than pon ki Ronghang no khuma tum det le ka chingrum kali Karbi kur photum ta chingrum lapen Karbi kur phong bong pentami ningi si ke do pen chingrum nangji lapen ilitum Karbi kur phong bong pen ka chimintor ka chilang un e ajutang lang no bangki pavir nang popusi maya long rada thingo than pon Lapen mai juddet pen aphi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang therang ke thingno long ke than pon thuki Karbi kur photum ni si pet pen dolote ilitum ke claim ke dam ansatami ichun chede ji ave lasi ilitum ning isi do pen ajada sai sitami claim dam ra pet pen si donang ji pusi ning je pon amai pidak dolo ding hini Ronghang nok hu chingruma mai si pini dan bangke dongkam kamalo si itu Solong fan tanang hang si ban pengal dia cetong lo ye ni lagi pudan kacuneri bangke Ronghang nok hum chingruma mai dia son kali Karbi ku foto Karbi tungke jang tungjang la Karbi ku foto mel tum ningi sipet pen si tum pen nangji Karbi tungke il tumke Kecebar kecitia thai ave ningi sipet pen si claim lo jara sayang deng kami litum chunbek ningi sipet jong si claim lo pulong de Karbi kur pujong si ningi sipet pen kecok ci anong si jepekeng pemom Dong kamukam pen biki be Karbi Anglong live Tang te pini Karbi Prime Time berta ke lapuan si kang ton panik lo